Arrhenius equation. The Arrhenius equation describes the relation between the rate of reaction and temperature for many physical and chemical reactions. So, rumus di dalam box berwarna pink ini adalah Arrhenius equation, yang mana K adalah rate constant, A adalah collision frequency factor ataupun Arrhenius constant, E adalah natural log exponent, EA adalah activation energy dan dia mesti dalam unit J per mole, R adalah universal gas constant dan T adalah temperature dalam unit Kelvin. So, daripada Arrhenius equation, kita boleh lihat bahawasanya rate constant ini dipengaruhi oleh dua faktor. Yang pertama adalah temperature dan yang kedua adalah catalyst. So, kalau kita tengok daripada faktor temperature, when the temperature is high, the rate constant will be bigger. Seterusnya, daripada segi faktor catalyst, kita tahu bahawa catalyst will lower down the activation energy. So, bila activation energy itu rendah, apa yang akan berlaku? Rate constant akan menjadi lebih besar. Biasanya di dalam Arrhenius equation, soalan-soalan yang selalu ditanyakan adalah untuk mengira rate constant, mengira activation energy, mengira temperature dan juga menentukan collision frequency factor A. So, di sini saya akan tunjukkan kepada kamu dua metode untuk menyelesaikan soalan berkaitan dengan Arrhenius equation. Metode yang pertama kita akan gunakan graphical method. So, kita akan gunakan rumus di dalam kotak berwarna biru itu. So, bila kita bandingkan dia dengan Y sama dengan MX tambah C, so maksudnya kita akan plot graf ln K melawan 1/T. Dan kecerunan dia akan bernilai negatif. So, kita akan dapat graf linear dengan negatif slope. So, kita boleh gunakan graf tersebut untuk mencari nilai activation energy kerana nilai kecerunan adalah sama dengan negatif EA per R dan pintasan Y adalah sama dengan nilai ln A. Next, daripada segi calculation method, sekiranya reaction itu conducted at one temperature, maksudnya cuma ada 1K dan 1T, kita terus pakai itu Arrhenius equation. Tapi kalau itu reaction conducted at different temperature, kita ada dua value K dan dua value T, so kita kena gunakan rumus yang di dalam kotak biru itu. Slide ini menunjukkan derivation bagi Arrhenius equation for graphical method. So actually tidak perlu hafal pun derivation itu, yang penting kamu hafal rumus di dalam kotak berwarna biru itu. Ini pula menunjukkan cara macam mana formula for reaction conducted at different temperature differ energy. Tidak perlu ingat pun, yang kamu perlu ingat adalah rumus di dalam kotak yang berwarna biru itu. Seterusnya, mari kita tengok beberapa contoh berkaitan dengan Arrhenius equation. So, example 1, the rate constant of a first order reaction is given at 298 Kelvin. What is the rate constant at 350 Kelvin if the activation energy for the reaction is 50.2 joule per mole? So, dia bagi kamu sana value of K, and then dia suruh kamu cari another value of K pada suhu 350 Kelvin. So untuk jawab soalan ini, mari kita keluarkan maklumat. Jadi K1 dia sama dengan 3.46 dalam 10 kuasa negatif 2 per saat, dan T1 dia sama dengan 298 Kelvin. Soalan minta kita cari nilai rate constant. So, rate constant itu kita labelkan dia sebagai K2 yang kita tidak tahu, dan T2 adalah 350 Kelvin dengan activation energy adalah 50.2 joule per mole. So, untuk jawab soalan ini kita akan guna rumus
ln K1 per K2 sama dengan EA per R dalam kurungan 1 per T2 tolak 1 per T1. So, apa yang kita buat seterusnya? Kita akan substitute semua value yang kita sudah keluarkan tadi, dan bila kita tekan kalkulator, kita akan dapat jawapan value untuk K2 adalah 0.03470 per saat ataupun 3.47 darab 10 kuasa negatif 2 per saat. Untuk example 2, kamu cuba buat sendiri. Caranya lebih kurang sama dengan example 1 dan saya sudah providekan jawapan sebagai rujukan kamu. Next, untuk example 3, dia berikan kamu jadual yang mengandungi value of rate constant for decomposition of hydrogen iodide. Using the data below, plot ln K versus 1/T and determine the activation energy in kilojoule per mole for the reaction. Okay, so dia direct sahaja soalan ni. Dia suruh kamu plot graph and tentukan activation energy. So, yang pertama kamu kena buat adalah kamu kena construct table yang baru. Table yang mengandungi ln K dan juga 1/T. And then from the data table, kamu kena plot graph ln K versus 1/T. Okay, and then after that, kamu kena calculate gradient of the graph sebab gradient of the graph dia sama dengan EA per R. So, kita dapat gradient, jadi kita akan dapat tentukan activation energy bagi reaction ini. So, ini adalah jadual yang mengandungi nilai 1/T dan juga ln K, dan saya juga sudah plotkan graf di sini ln K melawan 1/T. Okay, and then next apa yang kita kena buat? Kita kena cari gradient bagi graf ini. So, saya tunjukkan kepada kamu cara kita mencari gradient bagi graf ini. So, kecerunan graf ini adalah negatif 22279.69. Okay, next kita tahu kecerunan sama dengan negatif EA over R. So, kecerunan tadi kita dapat negatif 22279.69 sama dengan negatif EA dan R kita adalah 8.314. So, value EA kita adalah 185,233 joule per mole. Tapi ingat, soalan minta kamu nyatakan jawapan dalam kilojoule per mole. Jadi jawapan kita adalah 185.233 kilojoule per mole. So, itu sahaja untuk kali ini. Thank you for your time guys, and I'll see you in the next video. Take care and bye-bye.